Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, fassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, secara khusus ajunan sè molja Kiai Haji Nasiruddin Ilyas. Beliau selaku pemangku Pondok Pesantren Al-Azhari beserta keluarga besarèpon sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Saiful Islam, jhughân sanget abdhina ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Sahuri Siddiq, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Fauzi, ajunan sè molja Kiai Haji Abdus Syakur, bân dâ' sadhâjâ para ghuru sè rabu, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu, tapè ta' ngorangè rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat, bân sadhâjâ wali santriwan, wali santriwati, dan juga adik-adik santriwan dan adik-adik santriwati yang hadir. Alhamdulillah, kaulâ panjhennengngan kasempatan malem mangkèn alèngghi ka'dinto. Samoghâ'â parpangghiyân ka'dinto kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân pangarep èlmo sè èkaollè kaulâ panjhennengngan kalabân èsalameddhi mangkèn dhâddhi èlmo sè manfaat. Allahumma. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan baginda Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma beliau abhâkta kaulâ panjhennengngan dâri alam jahiliyah, dâri alam petteng èghibâ ka alam tèra', sehingga kaulâ panjhennengngan bisa abhidhâ'aghi antara saè bân ta' saè, antara sè hak sareng sè batil. Bapa', Ibu, hadirin sè èmolja'aghi Allah, santri, ulama nèka bânnya' nafsèrè napa ma'nana santrè. Ada yang menyatakan santri itu berasal dari dua kata gabungan, san dari kalimat al-insan, tri dari bahasa Inggris yang berarti tiga. Bâdâ sè adhâbu sanèka. Ada yang coba memilah bahwa santri itu essennya adalah satirun anil uyub. Nunnya naibun anil masyayikh. Etta'nya taibun anidz dzunub. Ra'nya raghibun fil akhirah. Iya'nya ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Bâdâ sè ma'naè sanèka. Namun, kaulâ tertarik dengan apa yang dinyatakan oleh Asy-Syaikh Al-Hasani An-Nawawi Sidogiri. Seorang yang menuntut ilmu, kaulâ bân panjhennengngan bâ' pantessa èkoca' santrè, nèka mon andi' tello' hal. As-santri bi syahidi hali. Sè ènyamaè santrè, manabi nèngalè kabâdâ'ân aslina, maka santrè nèka kodhu andi' tello' hal. Sè partama, santrè itu adalah may ya'tasimu bihablillahil matin. Orèng-orèng sè ajâgâ hubungan dâ' Ghustè, nèka santrè. Lakona untuk Allah, kalakowanna karna Allah, lèsanna bânnya' nyebbhut. Mangkana mon santrè pastè èajhâri du'a Allah kabbhi. Mon adhâ'ârâ, اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Mon marè dhâ'âr, الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Mon asarèna, باسمك اللهم أحيا وباسمك أموت. Mon akemmèya, اللهم جنبنا الشيطان وجنب. Berarti ghi' fokus è bun lao' nèka. Mon sala èpangghi berarti ghi' lo' ngantok ghi. Sè lo' ngantok torot sampè' kol 1, ghulâ kol 12 molèya marèna. Jhâ' rèngan ghulâ parjhâlânan 3 jhâm ka compo'. Nèka marè ongghâ è kanto dâpa' ka compo' ghi' ongghâ sakalèyan aghi' ghulâ. Bâi, roma ghulâ attas ghunong. Mon ta' ongghâ, ya ta' dâpa' èngghi. Makanya kalau santri pasti banyak menyebut Allah. Paham? Mon santrè jhâ' alagu laèn, mon alagu sè bâdâ lafat Allahna. Allah, Allah, ما لنا مولى سوى الله. كلما ناديت يا هو، قال يا عبدي أنا الله. Nèka santrè, ngghi. Jhâ' rèngan mon ka Bhângkalan santrè, laguna bisa lagu sè ngoca' ta' ngartè, sè ngèdingngaghi bingung. ایک دوجے سے ہوئی جدا، جب ایک دوجے سے لیے بانی۔ Akopa' panè lagu èrè. La taon dâteng la nangghâ'aghi orkes bhâi. تیری میری، میری تیری، پریم کہانی ہے مشکل۔ دو لفظوں میں یہ بیاں نہ ہو پائے۔ Jhâ' sala'aghi, samènggu sè ngapallaghi engko' rè. Itu santri. Ngghi? Santri harus lesannya banyak menyebut Allah, tapakpak. Subhanallah. Ngatèla' parkara sè lowar biyasa, subhanallah. Ngatèla' parkara sè ta' èkasokanè, innalillah. Mangkana mon santrè nèka la Allah tok nèka. Ujian soalla 14, la kadhung santrè. Sè bhendher karo nèng duwâ', sala kabbhi. Ètanya'aghi ghuruna, "Lè, Cong, kakè ujianna ma' sala kabbhi arapa, Na'?" Nyambit nang-tennang, "Karena kebenaran hanyalah milik Allah Subhanahu." Teppa' ka ghulâ, ghuruna tapok bi' ghulâ. Bânnè, pas nyebbhut Allah, pas makè la ujian bâghi ka Pangèran, usahakan. Pon, saya punya cerita. Orèng mon la lèsanna Allah, orèng nèka ta' bisa èdebbhâti kalabân kandhâ sè laèn. Ghulâ serrèng acarèta nèka neng pangajiân-pangajiân ikhtibar, bi' ghulâ mangkèn ècarèta'aghina polè. Setuju, ngghi? Makè lo' setuju, apa ghuna carèta ghulâ, ngghi? Ada salah seorang yang mempunyai menantu, mantona nèka sèttonga santrè, enga' sampèyan bân arè la karo kèng tasbih èpoter, pacca' thak-lethok, kètab èkeppè'. Sè mattowa korang senneng, enjâ' tang manto sèttong rè pas karo tasbih, mon lapar èkella'a tasbihna jiyâ. Andi' manto sèttonga laèn, mantona nèka SSS. Ngghi? Èpatotok molaè SMP, SMA, S1, S2, S3, S tungtung, S campur, S deggan, S beggan kabbhi, bâghi kabbhi. Ajâ ghi' mangkat ka Jakarta, ngallè ka Sorbhâjâ, kapan molè titella doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi. Pokokna la èkakan kabbhi jâ titella. Sapora, ghulâ ta' co-ngocowa sè sarjana, ghulâ padâ marè akuliah. Dhâddhi ghulâ nèka SPDI, sepeda ingkal. Ta' co-ngocowa santrè, ghulâ padâ marè ajhâr tana. 5 tahun yang lalu saya masih santri. Padâ bi' sampèyan, nga'-bhunga'anna karo sèttong. Mon marè maghrib pas lampu matè. Ajâ la bhungana luar biasa. Pas lampu matè marè maghrib, sè lakè' ngoca', "Sampai pagi." Ca'na binè, "Hore!" Marè ngoca' hore, pas lampuna odi', adâ, odi' polè ngajhi kana' èko. Padâ, tègeppok padâ mellènga, ngghi. Padâ marè dhâddhi santrè. Padâ marè bi' tel-ghâtel padâ. Mellè kastok sè beddhâ bârnana biru kabbhi, ollè samènggu dhâddhi 14 bârnana konèng, dongker, bungo, potè. Dhing sakanca'an èlong-polong kabbhi. La sè mattowa nèka ta' senneng ka manto santrè. Niyat terro matodhusa santrè, abhuktèyaghina jhâ' orèng nèka lebbi bhâghus sarjana. Akhèrra sè mattowa nèka aghâbây partanya'an kalabân pangarep, kalabân arepan santrè ta' kèra bisa ajâwâb. Akhèrra ètanya'aghi ketika along-polong, "Cong, engko' atanya'a, Na', arapa, Na', setiap hewan sè lè'èrra lanjhâng, ajiyâ mè' monyèna lebbi nyarèng ètèmbhâng hewan sè lè'èrra pandâ'? Contona bânnya', ngak, ngak, ngak." Sè sarjana nèka jhâ' lakar jurusan biologi nyambit, di setiap leher itu ada pita suara yang disebut dengan vibra. Semakin panjang pita suara, maka akan semakin leluasa pantulan suara. Oleh karena itu, hewan yang lehernya panjang akan mengeluarkan suara yang lebih nyaring dibandingkan hewan yang lehernya pendek. Contohnya banyak. Ngak, ngak, ngak. Ca'na mattowana, hebat ongghu mon na'-kana' sarjana, mon santrè tompes satèya kakè congè ko'. La ta' kèra tokang ajâwâb. Pas ètanya'aghi ka santrè, "Mon ca'na kakè apa, Na', jâwâbhânna ghi' bhuru, Jo?" Nang-tennang jhâ' la santrè, "Èngghi kèng lebbi Allah Ta'ala." Jâwâbhânna santrè kèng bi' Allah Ta'ala. Bâ ma' cè' dhiddhi' jâwâbhânna kakè, Cong. Jhâ' ghellâ' bânnya'. Èngghi kèng kasokanna Allah mattowa. "Innama amruhu bainal kafi wan nun." Pangèran jhâ' karo dhâbu kun ètto. Ta' sadhâjâ mattowa hèwan sè lè'èrra lanjhâng monyèna nyarèng, bân ta' sadhâjâ hèwan sè lè'èrra pandâ' monyèna ta' nyarèng. Contona apa, Cong? Olar mattowa. Olar jâ marè cèthak lè'èr kabbhi ka bâbâ, ghi. È dimma olar bâdâ bângkongnga, Lè'? Sampèyan jhâ' endâ' kala-kalè orèng, jhâ' sampèyan èkala-kalè ghellem ètto. Pengumuman, pengumuman, tanggal 15 Ramadan, teppa' arè Jum'at, kiamat. La parcajâ. Sè è Banjar telpon, "Molè, Ka'. Ma' lè matè reng-bhâreng." Sè la ta' matè po-lempo, pana bâli ta' bisa bi' lockdown, dulat. Dhângani kala-kalè kol 2 malem èjâgâi sèrronganna tellor, èpatompes tellorra. Kaulâ ghi' lagghu èjâgâi binè'-binè', "Jâgâ, Ka', jâgâ, arapa, Lè', tellorra massa', èko." "Tellorra apa?" "Bâdâ na'-kana' kènè' wali, Ka', ngoca' mon terro salamet ngella tellor." Kaulâ mon masalah na'-kana' kènè' wali nèka ngoca', ta' heran, saksèna Nabbhi Yusuf ghi' kènè' ngoca', Nabbhi Isa ghi' kènè' bisa adhâbu. Saksèna Juraij ghi' kènè' ngoca', ana' Masitoh kabulâna Fir'aun ghi' kènè' ngoca'. Kaulâ sè penasaran bân sè jhughellâ' ketika nèngghu videona na'-kana' kènè' sè ngoca'. Ternyata na'-kana' kènè' sè ngoca' jâ ghighina jâ-rajâ. Apa, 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 mon nga' rè na'-kana' kènè' pan nyoso ta' èlang konco'na rèya. Konco'na ghighina, Lè', konco'na apa? Kèng la kasokanna Allah mattowa. Onta iyâ lè'èrra lanjhâng monyèna enjâ' lo' nyarèng. Jerapah kancana jupara iyâ jiyâ dâ' iyâ kèya. Olar iyâ tadâ' monyèna. Bân ta' sadhâjâ mattowa hèwan sè lè'èrra pandâ' monyèna ta' nyarèng. Bâdâ hèwan nèka bânnè karo pandâ' lè'èrra. Hèwan nèka lè'èrra tadâ', ta' andi' lè'èr. Kèng monyèna nyarèngan bân sè lanjhâng lè'èrra. Apa, nya? Kata' mattowa. Dung, gitu. È dimma kata' bâdâ lè'èrra, Lè'? Coba mon kata' lèbât, pas agghâ mon atolè kèng marè èpènyak sepeda motor jâ. Ghulâ Bhângkalan toman kaonjhângan jân-ojhân, lèbât è ro'bâ sabâ adâ' romana orèng sakalè. È partengnga'an parjhâlânan nèka sabâ dâ' bânnya' aèng kabbhi sè èkèdhing karo monyèna kata'. Ghulâ kèr-pèkkèran, kèr-pèkkèr santrè bhender ongghu kata' jâ nyarèng monyèna. Kata' nèka sasabâ ngajhi kabbhi. Pantes ca'na ghulâ kata' nèka bâdâ kata' santrè. Kèng sampè' mangkèn ghulâ ta' mangghi kata' sè dhâddhi kèyaè. Kata' nèka ngajhi, è bun bârâ' bâdâ sè ngèjhâ, "Ta to so do tu, ta to so do tu, ta to so do tu." È bun lao' ngèjhâ, ngaranè ka sè ustadda ngara, "Ing kuntum, ing kuntum." È bun tèmor ngoddhiyaghi kèng ta' dâpa', "Ing, ing." Mattowana kèr-pèkkèran, mattowana iyâ, kèr-pèkkèr bhender na'-kana' santrè ongghu, yâ, ta' kabbhi hèwan jâ sè lè'èrra lanjhâng monyèna nyarèng. Akhèrra sè mattowana, mon lagghu adâ' kata'ang tang partanya'an, sè tèngghi bâdâ paburu'na buru ka kata'. Lagghu aghâbây partanya'an sè dâ' kata'ang. Akhèrra ketika along-polong kabbhi padâ ngakan manto sarjana bân santrè, sè mattowa nèka pas ngoca' ka binèna, "Bâghellâ'âng, Lè', sadhiyâ'aghi ngan kangkong, yâ." "Èngghi, Ka'." Ketika tempona ngakan ghângan kangkong, pas mattowana ngoca', "Cong, engko' sè ta' andi' partanya'an polè, Na'. Arapa, Na', satèyap bu-tombuwân sè tombu è èddi'eng li-ghilina aèng, ajiyâ mè' lebbi jhulu ètèmbhâng bu-tombuwân sè tombu è tempat sè tadâ' aèngnga? Contona kangkong rè, Na'. Kangkong rè mon tombu è tempat sè bâdâ aèngnga, jhulu. Mon tombu è tempat sè tadâ' aèngnga, ta' jhulu, mon parlo matè." Nyambit polè sè sarjana biologi nèka. Setiap tumbuhan itu butuh serapan cairan dari akar. Karena materi tumbuhan ada dua, tanah dan cairan. Semakin banyak cairan yang diserap oleh tumbuhan melalui akar, maka tumbuhan itu akan semakin subur dibandingkan tumbuh-tumbuhan yang tumbuh di tempat yang tidak ada airnya sama sekali. Buh, pèlak ca'na mattowana rè. Mon santrè tompes mon satèya ko. Neng Fathul Qorib ghu bâdâ babul kangkong, yâ. Pas ètanya'aghi, "Mon ca'na kakè, Cong, apa jawabanna, Cong?" "Ghi kèng lebbi Allah Ta'ala." Mè' pagghun Allah Ta'ala jawabanna kakè, Na'. Ta' sadhâjâ mattowa sè tombu è èddi'eng li-ghilina aèng nèka jhulu, bân ta' sadhâjâ sè tombu è tempat sè tadâ' aèngnga nèka ta' jhulu. Buktèna apa, Cong? Obu' nè mattowa. Na'-kana' pènter entar ka obu' contona. Arapa obu'? Obu' ghulâ nèka mattowa. Mon sampè' ta' èghuntèng 3 taon, dâpa' ghântengnga. Mon ta' èghuntèng 6 taon, dâpa' ka bettès. Obu' nèka tombu è cèthak mattowa. Cèthak nèka tadâ' li-ghilina aèngnga. Mon ta' parcajâ mattowa bi' sampèyan, pas bhândhingngaghi bân obu' sè tombu è èddi'eng li-ghilina aèng. Ta' ghellâ'. Apa, Cong, obu' sè tombu è èddi'eng li-ghilina aèng, ghi? Bulu kèjhâ' nè mattowa. Mèkkèr apa ghi' buru kakè, Lè'? Sapat bân butol rè bi' ko' dhâggi'. Bulu kèjhâ', bulu kèjhâ'. Ini tumbuh di dekat mata, yang retina mata ini tidak pernah sepi dari air. Lo' toman tadâ' aèngnga. Karena mon tèngal retina tadâ' aèngnga, orèng nèka ta' bisa akèdhep. Kèng makè la bulu kèjhâ' tombu è èddi'eng aèng. Adâ' orèng nèka bulu kèjhâ'eng makè omor 60 taon, pas bulu kèjhâ'eng lanjhâng ka bâbâna ghin soroy, dâi. Bâdâ napa enten? Mala bân-parabân rè tor kadhâng ro' lowar sè terro lanjhângnga bulu kèjhâ' nangghing ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Jhâ' rèngan ka pasar ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Lebur dâpa' ka pasar pana kèdhep enga' sapè limusin. Èghibâ tana' kaloppaè ta' èdhâbu' teppa'na kompor LPG pas adhâng-kondhâng kabbhi, dâi. Apa sè nga' akemmè, Lè'? Pon. Nèka sè partama. Napa sè partama, Lè'? Adâ' èlang. Tolat molèya bhâi engko' apa? Kadhâ' selesai ta' èkènga'è. Santri itu yang pertama, "Man ya'tasimu bihablillahil matin," mengacu kepada firman Allah, "Innalladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah." Orang-orang yang lisannya selalu menyebut Allah, tsumma istaqamu, dan istiqomah, ay ala syariatillah, maka èjhâmin orèng nèka sèdhâna bhâkal ngèbâ Islam bân iman. Siapakah itu? Maka kalau takrif dari santri, "Man ya'tasimu bihablillahil matin," jelas santrilah yang akan istiqomah dengan Allah, istiqomah karena Allah, dan istiqomah menyebut asma Allah. Amin, Allahumma. Mangkana kiamat nèka ta' kèra terjadi ghâmpang. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah, Allah." Mungkin ghi' bâdâ'â santrè sè adhâbu Allah, kiamat ta' kèra terjadi. Jhâ' rèngan lambâ' 2012 kiamat marè èkabâlâ burung, wah, mangkèn kiamat polè. Ta' enga' 2012 sampèyan, ghulâ ghi' bâdâ neng pondhuk dâgâ bâdâ laguna bhâreng. Rammè ro' ta-berita è kampong bân dhisa, kiamat la para' orèng sossa. Ca'na rèng Amerika bhâkal bâdâ gempa, 2012 langngè' dumpa. Sanèka lambâ' marè bâdâ laguna, ghulâ è pondhuk ghi' kèr-pèkkèran, "Adhu, mon pas lèndhu rèya, mangkana ghi' ta' abinè." 2015 ambu mondhuk langsung abinè. Alhamdulillah, lèndhu dhibi' bân malem, ta'. Ta' adâ' tèdhing lèndhuna kiamat, jâ. Jâ' ghellâ' ta' tao kakè. Wah, bâriyâ. Arè pidato untuk wa'-towana. Sampèyan tèdung arapa nè'-kènè' jâ? Arè untuk wa'-towana tok rèya. Pon, ini yang pertama. "Man ya'tasimu bihablillahil matin." Santri itu yang kedua. "Wa yattabi' Amin. Noro' bunte' lalampa-lalampa Ghustè Kanjeng. Carana noro' kodhu kennal, kodhu. Mangkana, è pondhuk bân setiap malem Jum'at dibacakan Maulid Diba, èngghi napa èngghi? Laisa azka minka as-salah qattu ya jaddal Husaini. Fa alaikallahu shalla daiman tulad duhuri. Kenapa kok dibaca? Ma'lè atè asambhung kennal dâ' Kanjeng Nabi. Kalau kenal, maka akan timbul perasaan cinta. Kalau cinta, kita akan mengikuti orang yang kita cintai. Mangkana èbâca'aghi, Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal kiblataini. Mon lambâ', tè, ghulâ ghi' kènè', lagu nèka sè ècarèta'aghi Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga na'-kana' kènè' makè alagu nèka ta' bahaya. Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang masa. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai cahaya, cahayanya di atas cahaya. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan salawat salam. Bâdâ napa enten? Lagu laènna acarèta akhèrat. Dhâddhi makè lagu ka atèna kalo' makotor. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu. Jhâ' ghellâ'. Pan berbulu, pas ghellâ' dhiyâ. Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Na'-kana' kènè' mangkèn laguna ta' rèng bur-lèbur. Jhâ' nè'-kènè' nga' sè kalambhiyân potè rè, bâh, laguna. Upin bân Ipin ta' dhik jâ-rajâ. Ka' Ros la rajâ ta' lem alakè. Opa la towa ta' ghellem matè. Upin bân Ipin film. Ikuti Rasulullah, terutama apa masalah akhlak. Kanjeng Nabi itu, kanan Nabi ahsanan nas khalqan wa khuluqa. Rasulullah nèka orèng sè palèng ghântheng salèrana, bân orèng sè palèng bhâghus akhlakka. Sè palèng ghântheng bânnè Nabi Yusuf? Bhunten, sè palèng ghântheng Ghustè Kanjeng. Lha, ca'èpon nèngalè Nabi Yusuf sampè' tanang èsèghi' ta' sadar. Nabi Yusuf ghânthengnga naker jhâdhi, Kanjeng Nabi lo' naker jhâdhi kèng lo' toman kala. "Wa ajmalu minka lam tara qattu ainun." Ca'na na'-kana' maca sholawat. Nabi Muhammad ghântheng, kèng ta' naker jhâdhi. Mangkana mon ghântheng nèka bhunter, ca'na ulama, sèbâ' duwâ', sasèbâ'ân ghânthengnga Kanjeng Nabi, sè dâjâ'ân èsèbâ' satogel aghi'. Satogel saparona dhing Nabi Yusuf, satogel saparona èkambuli'in, tamaso' dhing Kholil Yasin apa rè. Kèng Kanjeng Nabi nèka lo' naker jhâdhi, apolong bân rèng jhubâ' ghânthengngan dhiddhi'. Apolong bi' orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bi' orèng ghuwân, èntè' ghâllu. Ta' kadhântèn sakalè, bâri' mik bi' ko'. Apolong bi' orèng ghânthengnga lowar biyasa, ghânthengngan Kanjeng Nabi. Orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi. Persis bân ghulâ nèka lho. Ajiyâ ta' parcajâ kakè. Ghulâ nèka mon apolong bân orèng pandâ', ghulâ karo pandâ'ân dhiddhi'. Apolong bân orèng celleng, ghulâ karo cellengngan dhiddhi'. Apolong bân sè jhubâ', terrossaghi, Lè'. Bâdâ tokang pidato ngamok marèna. Sala la dâteng dâ'-adâ' ongghâ dhi-budhi, rè. Pas sala jâwâbhân marèna emberi' bi' ko'. Jadi Nabi Muhammad itu fisiknya luar biasa, dâri bâdânna kalowar tèra'. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji." Kanjeng Nabi bâdâna tèra'. Mangkana ca'èpon ulama, mon akhèr zaman bâdâ orèng ngako andi' obu'na Ghustè Kanjeng Nabi, attessa ghâmpang, tradhângaghi ka arè, mon bâdâ jâng-bâjânganna bânnè obu'na Kanjeng Nabi, obu'na Temis Naji jâ. Kanjeng Nabi nèka manossa biyasa, kèng ta' padâ bâ' biyasana manossa. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Mon bâdâ Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, Kanjeng Nabi amèro'an padâ bi' sè laèn ngèco' jhâmbhu, insyaallah bhunten. Insyaallah Kanjeng Nabi nèka manossa biyasa, kèng ta' padâ bi' biyasana manossa. Ompama manossa nèka bâto, Kanjeng Nabi padâ bâto, kèng laèn bâto. Kanjeng Nabi nèka padâ bi' bâto yakut, nè'-kènè' sanèka nè 5 juta. Kaulâ bân sampèyan bâto bilikker. Mon ta' 5 trek ta' paju. Lo' paju 5 juta la, ka 5 trek jâ. Paju 750 karo. Paham? Khalqan wa khuluqa, akhlaknya luar biasa. Makanya kalau santri, jangan mengaku santri kalau akhlaknya tidak mengikuti akhlak Rasulullah. Yang mana ketika Sa'ad bin Ubadah lewat, Rasulullah menyatakan, "Qumu li sayyidikum," berdirilah untuk orang yang dijadikan panutan di antara kalian. Artèna, santrè nèka èkoca' santrè mon ka ustadda ngastètè. Paham? Saya sering nyatakan di mana-mana, "Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansihani idza huma lam yukrama." Ini pernyataan Muhammad ibn Idris yang lebih dikenal dengan sebutan Al-Imam Syafi'i. Santrè makè lè ngajhiyâ abit, makè è pondhugghâ ta' toman bu-ambu mokka' kètab, kèng mon ka ghuruna korang ajhâr, èlmona sampèyan ta' kèra manfaat. Ongghuwân, rè. Santrè lambâ' ada Kiai Abbas dari Canga'an. Beliau ke Demmangan menuju Syaikhona Kholil, ta' langkong, Kiai. Apa, Bas? Dân kaulâ terro ngajhiyâ. Ka sapa? Dâ' ka ajunan. Ongghuwân? Èngghi. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ engko' ghi' ajhâlâna kalowar ghâllu. Jâgâ'aghi tang roma, tako' bâdâ pa-apa kotor. Siap, Kiai. Syaikhona Kholil mèyos, abiddhâ 3 arè 3 malem. Dâteng rabu dâ' ka dâlem Syaikhona Kholil, Syekh Abbas dari Canga'an nèka pagghun jeng-manjeng è adâ'na dâlem neng-neng è bâbâna bhungkana pao. Apa kalako, Bas? Ca'èpon ajunan dân kaulâ èpakon asè-bersè. Kaulâ ajâgâ tako' bâdâ dâun pao ghâggâr bi' dân kaulâ èpèlè. Nèka ta'dhimma ka ghuru, to'atta ka ghuru luar biasa. Mangkèn, kèyaè andi' pao, abuwâ tello' dâ'-adâ'na. Mon pas bâdâ santrè bâdâ è bâbâna, bitong paona, èlang marèna pao jâ, bi'. Ajâ mon èbâlâi ghi' alabân, jâ. Kana', jhâ' kala' pao jâ kènè' manè paèman bi' kèyaè. Toronna ngala' kètab, arè ca'na kètab, rè. "Wa la ta'khudhu," bân ta' ollè ngala' sampèyan kabbhi, "minhu," dâri kèyaè, "syai'an," dâ' tong-sèttong. Maksoddhâ, mon ding kèyaè jhâ' kala' ghântong sèttong, pas paghemmet sakalè. Kètabbhâ bhendher kèng cèthagghâ jâ nyongsang. Lambâ', kalau ada kiai naik masjid, santrè nèka abu-talabu arebbhu' malè ka sandhâlla kiai. Mangkèn kiai ajum'at jhâ' toron dhi-budhi, mon ta' èlang taporop sandhâlla. Sapa sè ngèbâ? Santrèna. Pas ghighiri jâ. Andi' dalil, kakè ngèbâ sandhâlla kiai. Arapa dâ' iyâ? Arapa dâ' iyâ, ko'? Kakè jâ korang ajhâr, mè' korang ajhâr jhâ' bi' kiai sè èpakon. Bilâ kiai makon? Bâ ghellâ' kè sè maca khotbah rowa. Kiai kan adhâbu dâ' iyâ, "Bapak-bapak sidang Jum'ah yang dimuliakan Allah, sènga' sampèyan, ghus-bhâghussa pondhut bâ'-jhubâ' tingghâllaghi." Tang sandal bâ'-jhubâ' iyâ torot ngala' ding kiai mèdhâ'. Saya kelahiran tahun 89. Tahun 99, kaulâ sudah berada di pondok pesantren di daerah Konang, Bangkalan. Senasen. Tahun 99. Tahun 89 kaulâ lahir. Dhâddhi mangkèn kaulâ omor sekitar 14 tahun lebbi jhâ' konè'. Apakah? Ta' bettah sakalè engko' dhâggi'. Waktu itu, Ghulâ bân sakanca'an mon bâdâ kèyaè, ustad maso' kellas, nèka langsung manjheng ta' bângal toju'. Isti'dad qiyaman. Toro'aghi syutingnga, Ka'. Mon dâri toju' ka manjheng syutingan ta' noro', èlang cèthagghâ sè ngoca' dâ'. Ghulâ ta' peddheng. Na'-kana' ghu kaadâ', wah, dhâr-nyandhâr. Tat, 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 cèthagghâ ngandheng ka èrèngan, tat. Èttonga nyambit, ta' ustad jâ cèthagghâ cè' rajâna èko. Jhâmpong ka acolo' ngara. Lambâ' dân ghulâ asakola, kèyaè rabu, kèyaè ta' rabu, pagghun maso' kellas. Sareng kèyaè, nadhoman kana', èngghi maso' kellas sèttong. Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Kellas 2. Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Rèng ibadah, ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Kellas 3, fi'lun tsulatsiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu. Fal ainu in tuftah bimadin faksiri aw dhammu aw faftah laha in ghabiri. Wa in tudamma fatmu man hafihi aw tang cabbhi ta' èberri' sakè' ghighi. Kellas 4. Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid lam yan. Kellas 5, kellas 6. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki. Nèka ta' ambu nadhoman mon ta' dâgghâ kèyaè rabu ka dâlem kellas. Kèyaè ta' rabu nadhoman ta' ambu sampè' bâkto molè. Bâkto molè kèyaè ta' rabu, pagghun nadhoman ètotop kalowar areng-bhâreng. Tako', tako' matersinggung kèyaè, tako' nyakè'è kalowarghâna kèyaè, karna mon santrè kalowar, napa-napa polè èpangghi masyarakat lowar sè jhubâ' kèyaèna, dâ' remma ta' toman èajhâri, secara ta' langsung santrè majhubâ' kèyaè bân kalowarghâna kèyaè. Èro nadhoman, nadhoman kana', èngghi, Tat, nadhoman ka dâlem, ongghâ ka attas bangku, negghu' ebbak, negghu' cek-kocek, èdor-centor, laguna lagu demo. Nyangku Ahok bân Jokowi ngara ghuruna. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki, musalliyan ala nabiyil Mustafa wa alihil mustakmilina syarafa. Kè Saiful bân Kè Fauzi ta' bettah nyampit dâri dâlemma. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè. Sapa kotak è budina? Sè nga' kalowar bân lor-tellor, Lè'. Makanya, kalau mengaku santri, harus ittiba li Rasulillah. Bagaimana ibadahnya Rasul? Kanjeng Nabi ta' toman adhingghâl solat tahajjud. Kanjeng Nabi ta' toman adhingghâl solat witir. Rasulullah mulazamah solat duha. Mon na'-kana' mangkèn solat duha, na'-kana' santrè du'ana ghu ta' laèn. Allahumma in kanat zaujati fis sama'i fa anzilha. Wa in kanat fil ardi fa akhrijha. Wa in kanat ba'idatan fa qarribha. Wa in kanat wahidatan fa zidha. Nolè ngamallaghi kasokan sè èlao, Ustad, rè. Bâdâ sè du'a ca' Madhurâ, "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah dia dengan saya. Kalau saya sudah dijodohkan olehmu dengan orang lain, batalkan perjodohan ini, ya Allah. Jodohkan saya dengan dia. Kalau dia yang sudah Engkau jodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya, jodohkan dengan saya." Ca'na malaèkat jhâ' pok-poka colong jhâ' ngaraè ko. Itu santri. Makanya santri harus ittiba li Rasulillah. Sènga'. Sè pertama, santri itu harus ya'tasimu bihablillahil matin, kepada Allah, jangan sampai putus. Nyampè' roma, mon biyasa è pondhuk ngajhi, ngajhi. Jhâ' sampè' santrè nèka molè ka bengkona padâ bi' sè ta' santrè, HP tegghu' ka bârâ' ka tèmor, pulsana tadâ'. Èngghi napa èngghi? Ngajhi, mon sengka sè ngajhi, yâ kodhu bhidhâ la bân sè ta' santrè. Masa' sampèyan ajhi kanto bit-tabit TV ta' ollè nèggu? Sampèyan atana'-tana' dhibi', kalambhi ngomba dhibi', tèdung bhânten la èkala' kancana pan ngèddhâ. Karè las-mellas sanèka pan molè, pas padâ bi' na'-kana' sè ta' mondhuk. Usahakan kita harus beda. Kita ini berkualitas. Kita harus bangga. Bilang, "Saya adalah santri, tidak punya pacar, kami tak sakit hati, tak punya uang, kami tidak peduli, nggak punya sepeda, kami jalan kaki, kerja kami ngaji, ngaji, dan ngaji. Habis ngaji, kami tidur lagi." Itu adalah santri. Kalau bilang santri itu kampungan, tidak. Santri itu adalah orang yang dijamin romantis. Betul, romantis. Apa romantis? Rokok makan gratis. Makanya, jangan pernah malu jadi santri. Buktikan, dâpa' ka compo' ngajhi. Sengka sè ngajhi, Tad, ngajhi ghân dhiddhi' bâlâ sengka. Sè penting ngajhi. Khairul a'mal adwamuha wa in qallat. Bân marè bhâjâng, Qur'anna sabâ' è pabhâjângan. Mon sampèyan santrè, sebelum jâgâ, bukka' Qur'anna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Toha. Sadaqallahul adzim. Yâ, tèmbhâng lo' ngajhi sakalè. Marè dhuhur, marè asar, bukka' polè. Bismillahirrahmanirrahim. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasyqa. Sadaqallahul adzim. Insyaallah kompoyya bâllu' hatam tohân jâ. Kèng tèmbhâng sè lo' ngajhi sakalè karo neggu' HP, pas foto, tok. Sènga', yang santri harus berubah, ngghi? Paham? Yang terakhir, hah? Korang-korang cè' padâna bhentang binè kakè, Lè'. Apa neng-enneng, ra? Maksodda ca'na tang binè mon pidato pa abidan, Ka', dhi' rowa. Nyaman mon sè è bâbâ, sè attas nyaku ta' parlowan bi' sampèyan. Nyaku ta' ghughut, ta' rèng pidato, jhâ' rèng salam malam, jhâ' jhelling kabbhi. Iyâ, sè è bâbâ nyaman, jhâjhân èpaghemmet. Sè è attas karo bherri' aèng potè tok. Yâ lo' pa-apa, Lè', tèmbhâng bherri' dâng jhâi, ghulâ marè jherrâ bherri' dâng jhâi. Èkokop marè bherri' dâng jhâi ghulâ. Arjhâng, ènom. Alhamdulillah, dâng jhâi asli, adâ' ghulâna sakalè. Kadhung nasib ca'na ghulâ. Aramè ta' la bherri' rimason, dhu mungkin ma' terro. Orèng apidato, Lè', nga' ghulâ nèka energi sè kalowar dâri saraf otak kurang lebih sekitar 360.000 energi yang keluar. Kalau energi yang keluar sekitar 360.000 energi, pas sè maso' karo aèng potè, tekkor ta' eppo', Lè'. Jhâ' ghellâ'. Pon, terakhir sè nomer tello'. Pas molèya ghulâ. Sampèyan jhâ' molè la ka'iyâ. Onjhâng polè. ولا يميل يمنة ولا يسرة في كل وقت وحين. Pantas dinyatakan sebagai santri, istiqomah, lurus mengikuti apa yang dinyatakan kiai, ta' alè-tolèyan kacèr, ta' alè-tolèyan kanan. Pola can kiai ka bârâ', ka bârâ', can kiai mangkat, istiqomah. Mangkana rèng lambâ' nèka jhâ' molja, Lè', dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju'. Percis bi' rèng Sokobâna dâjâ rè. Matè dhâddhi jhârângkong, matè dhâddhi jhârângkong. Rèng lambâ' jiyâ ta'? Ma' ènyamaè bhuju' anapa ghi' ta' sobbhu jiyâ la toju'. يا إمام المجاهدين. Dhâggi' nyaku sobbhu bi' sè ta' dâteng, rè. Shalatu wassalamu alaihi. يا بشير الهدى، يا رسول الله. Ajâ rèng lambâ' jiyâ la jâgâ la abhâjâng. Percis bi' rèng binè' Sokobâna jiyâ. Èngghi, èngghi, Bi'. Rèng binè' kanto la kol 3, ghi' lo' atarhèm ghi' ngajhi. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما. Ajâ la jâgâ. Ah, ka dâpor. Ngatana. Marèna ka jeddhing akemmè bâriyâ kalowar polè. Pas nyarè po-sapo, èpamarè saroma sapowan, kalambhi èpapolong kabbhi. Arè katon satogel pas dhong-tèkèdhong bhâjâng sobbhu. Mon sampèyan ngèdhing, Bi', lakèna sampèyan jâgâi. Nyâgâi rèng lakè' jiyâ jhâ' los-alos ongghu, mè' ta' èjâgâi. Marè èjâgâi ta' ngèdhing. Nyâgâi rèng lakè' jhâ' alos, rèng lakè' nèka lesso kan alako rèng lakè'. Paè ghurdhut sarongnga, jâgâ, Ka', jâgâ. Iyâ, jâgâ ongghu. Apa kakè pampennong bân mik ribiko? Ini soro tèdung pagella' ta' ngèdhingngaghi. Mangkana rèng lambâ' nèka di-mandi, padahal bâca'anna bânnya' sala rèng lambâ', èngghi napa èngghi? Rèng lambâ' nè mon dzikkiran, "Astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya." Mon paseppona, "Astaghfirullah li walidayya, astaghfirullah li wali." Kèng jhâ' co-ngoco rèng towa jâ. Makè la oca'na lopot, atèna loros, ènggi? Mon la omor 70 ka attas jâ angkatan salamet jâ, Facebook ta' andi', WA ta' tao, HP ta' neggu'. Pa' kalèbunna terberes bân pèssè 600. Ya, bâdhi kakè, dâri dimma rè, Cong? Arè sombhângan, Bah, dâri sapa, na'? Sombhângan dâri corona. Alhamdulillah. Du'aaghina mandhâr lanjhâng omor corona, yâ. Kèng jhâ' co-koco angkatan salamet, angkatan. Nah, kan rèng lambâ' nèka karna istiqomah. Rèng lambâ' nèka ta'dhim ka ghuru luar biasa, loros, mandhi, èbâca sakonè' kèng paraddhu dâ' Allah Subhanahu. Mandhâr kaulâ panjhennengngan saka'dinto jhughân dhâddhi orèng sè bisa neggu' tello' hubungan ka Allah pagghun ngerro' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik dari segi ibadah, baik dari segi akhlak, baik dari semua tingkah laku. Sè nomer tello' bisa istiqomah, tettep di jalan pondok pesantren, tettep mengikuti dhâbuna ghuru, ca'èpon ghuru ka lao', ka lao', ca'èpon ghuru ka dâjâ, ka dâjâ. Meskipun can kaulâ bân sampèyan ta' patè saè, ghuru sè lebbi onèng dâri dhân kaulâ bân sampèyan. Pasra secara totalitas, insyaallah sakonè' èlmo tapè barokah. Insyaallah ta' abit mondhuk èlmona manfaat. Kèng mon sampèyan ka ghuru korang ajhâr, kaulâ sèrèng ngabâlâ è man-ka'emman. Santrè ka ghuru, alumni ka kèyaè, padâ bân todhi' bân salokopenna. Kèyaè salokopen, santrè nèka todhi', patajemmè todhi'na sampèyan, papotè'è todhi'na sampèyan. Kèng mon salokopenna ta' èangghuy, todhi' nèka ta' nèng ghibâ man-ka'emman, palèng eppol karo nèng dâpor, tok. Pakaradhi todhi'na, jhâ' tajemmè todhi'na, mon parlo todhi'na bâ'-jubâ', kèng salokopenna èangghuy, maka kennèng songkèl, makè la ghibâ ka Mekkasân dâpa'. Ènggi? Sènga' lambâ' nèka bâdâ orèng nèka loppa ka kèyaè. Terro kadhâng ngallè ka pondhuk sè jhâuwân, kèyaè sè semma' sè ngajhâri dâ'-adâ' pas èkaloppaè. Ajjhâ', karna manossa nèka èlmona sakonè' kaulâ bân sampèyan. Ta' kèra pas tokang kabbhi, ta' kèra pènter kabbhi. Pramèla dâri ka'dinto, al-ahsan lil mubtadi walau ahsana lil muqtadi. Makè la sampèyan ghu'-lagghu' alèmna bân ghuruna, pagghun kautamaan èkaandi' ghuruna sampèyan, meskipun bhâghusân sampèyan sè noro' bunte'. Mon sampèyan ka ghuru ajâgâ, maka Allah sè bhâkal ajâgâ èlmo-èlmona sampèyan. Mandhâr sadhâjâ sè hadir sareng Allah, èlmona èpasaka'dinto. Amin, Allahumma. Adik-adik dan semua yang hadir, nyo'on sapora, dhân kaulâ ta' bisa terlalu malem, karna dhân kaulâ 3 jam. Ènggi. Nèka dâpa' ka compo' dhâggi' kol 3.30 kaulâ. Mangkana kaulâ nèka andi' ana' abit sè andi' alè'. Jhâ' ghellâ'. Terros. Sampèyan lo' lesso. Ca'èpon malemma kol 1. Sampè' dhâggi' kol 2 siap sampèyan? Toju' sampè' kol 2 siap? Jhâ' ghuliyân la ju'-toju' ghulâ molèya. Manabi bâdâ sala, bâdâ kalèro, bâdâ lopot dâri sè èpadâpa' asli karna dhân kaulâ budhu dhân kaulâ ènthèng, nyo'ona sapora'aghi, nyo'on palerressaghi. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa' asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ah, tutup. Otorè, pas tutup, ngghi, lè barokah. Tutup. Aslina ghulâ compo' lo' toman nutupan tokang bukka' ngetthok biyasa. Apa rèng soko bhender, kah? Mon pangajiân, rè bungko tokang bukka' Fatihah ngetthok engko', Lè'. Ma' ta' bettah sakalè engko' dhâggi'. Mandhâr bi' Allah, sadhâjâ santrè, sadhâjâ sè ajhâr èlmo, sareng Allah èpadhâddhiyâ èlmo sè èkollè, abukka' atèna ghâmpang maso'na èlmo. Amin. Bân èlmona mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Amin. Bân samoghâ'â kèyaè, ghuru-ghuru kaulâ panjhennengngan sè adidik sareng Allah èparèngana sehat lanjhâng omor. Sehingga kaulâ bân panjhennengngan bâdâ sè ètoro'a bân bâdâ sè abimbing kaulâ panjhennengngan. Bân mandhârâ kaulâ bân panjhennengngan èakowa sareng kèyaè bân ghuru-ghuru kaulâ panjhennengngan santrè bânnè karo è dhunnya, tapè mandhâr pagghun èangghep santrè sampè' ka ajunan Allah. Amin. Sehingga ketika malaikat menyatakan kepada kèyaè, "Mon bâdâ santrè sè èghibâ, hatta walau kanu adadatan nujum, makè la padâ bân pètongan bintang ghibâ santrèna, kaulâ bân panjhennengngan tamaso' orèng sè èghibâ sareng kèyaè sareng ghuru, èghibâ dâ' sowarghâna Allah." Amin. Allahumma ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك كما نورت السماء والأرض بنور شمسك أبدا أبدا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم تحصنا بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعنا بكم السوء بألف ألف ألف ألف، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، إنك سميع الدعاء. رب اختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا من قول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وجميع الحاضرين وجميع طلاب Pondok Pesantren Al-Azhari. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير. إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله ربنا على نور أحمد المصطفى سيد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعانا ببركة أسرار الفاتحة. Nyo'on sapora, Ustaz, ta' langkong para kèyaè, tako' bâdâ ca'-oca' dân kaulâ kasar otabâ ta' sengaja masakè' panjhennengngan. Lè'-alè' saporana, Lè', ghi. Saporana, mandhâr sadhâjâ sampèyan andi' ilmu sè manfaat, ilmu sè barokah. Akhiran, buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.